Bonzour, Msye Kafrine avek ou delegasyon. Mon swet zot labyenveni. E dan ou delegasyon, mon war Madanm Telemaque, Madanm Andre, Madanm Kat, Miss Lepathy e Msye Morel. So, byenveni. Mon konnen i fer dezyenm semenn la ki nou rankontre en lekip SRC. Bomaten, byensir, nou pe kontinyen avek lenvestigasyon dan size FIU NDEA. E i annan bann tranzaksyon finansyel. E alor, se sa ki nou anvi fouy en pti git, parski nou anvi ofet sey fer en fason pour nou konklir sa lenvestigasyon, parski la i pe al lo 2 an ki nou ladan, e pli nou fouye, pli nou war ki pou dir i annan lezot keksoz ankor ki resorti. E bomaten menm Minister Finans, letan in vini, i pe dir nou konsernan bann kominikasyon ki annan avek SRC lo serten rapor ki zot pe fer. Alors, nou pou pas en pe dan sa bann sitiasyon. E mon krwar ki Msye Kafrine ou ti'n fer resorti sa eleman pour zot, anba zot lalwa pour donn bann lenformasyon. Me nou'n klersi sa, nou'n klersi sa, e byensir anba lartik 104 nou Konstitisyon, sa komite FPAC i annan ofet menm pouvwar avek en lakour. E alors, pa santi ou anba okenn ezitasyon letan nou pe demann ou kestyon, konmsi pour kalkil ou lalwa, parski i absoliman parey ou devan lo sa kote pour donn levidans, i sa menm pouvwar. Bon, parey ou okouran, nou konmans avek the taking of the oath, e ankor enn fwa, nou respekte krwayans relizyez tou dimoun. Nou konnen ki pou dir diferan lafwa, i annan diferan fason take the oath, e si zot ava enform Msye Hermitte si i annan okenn diferans. Tou pou fer parey. OK, mon'n fini klersi sa. Fantastik. Alors, Msye Hermitte. Fer serman. Fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. E ki Bondye i ed mwan. Very good. Okay, thank you. Byen bon. Mersi, mersi bokou. E mon ava toudswit pas laparol avek Onorab Afif ki pou diriz nou enteraksyon. Onorab Afif. Mersi, Msye Chair. Mersi, Msye Kafrine, avek ou delegasyon. Msye Kafrine, bomaten nou pou konsantre en pti pe lo bann peyman ki'n ganny fer atraver gouvernman, atraver son de lazans, FIU avek NDEA, anver serten lakonpannyen, swadizan pour serten servis ki zot in ofer gouvernman. E answit, nou pou osi pas en pti pe letan lo serten peyman ki menm lorganizasyon in fer avek en lorganizasyon ki annan en kont dan Labank Sesel, e li sa lorganizasyon prezan in fer li osi serten peyman avek lezot dimoun. Alor nou ti a kontan konnen lo nivo tax e SRC, si zot in ganny sans pas en pti pe dan lenformasyon ki zot in ganny donnen, swivan plizyer entervansyon ki'n ganny fer dan lannen pase, sirtou lannen pase, apre ki Oditer Zeneral ti prodwir en rapor lo bann peyman ki'n ganny fer konsernan FIU ek NDEA. E si ou kapab dir nou, si zot in fer en assessment ki lenplikasyon taks ki pa'n ganny kolekte par SRC vizavi FIU, vizavi NDA e vizavi sa lakonpannyen, enn ladan ki nou konnen ti pe gard en kont Barclays Bank e ki li osi in fer plis ki 8 milyon ero lavaler peyman anver serten endividi e serten lakonpannyen. Ki lenplikasyon taks ki zot in fer assessment lo la? Mersi. Msye Gaffrey. Mersi, Onorab. Bonzour tou Onorab prezan. Bonzour tou bann dimoun ki alekout. SRC, pour le moman, lenvestigasyon i okouran, it's ongoing. Lenformasyon, nou'n ganny sibstansyelman kantite lenformasyon. Nou pe digest sa bann lenformasyon. I annan peyman, i annan kontra, i annan job descriptions ki nou'n gannyen. So, tousala nou pe met ansanm pour nou fer envestigasyon. Wi, i annan peyman, wi, i annan bank account ki'n ganny vwar. E lenformasyon, parey mon dir, sibstansyel, levidans i montre pour dir, wi, peyman in ganny fer Sesel, levidans i montre pour dir biznes in ganny conducted Sesel, despite bann lakonpannyen being IBCs. So, tousala i dan, mon kapab dir dan nou loop ki nou pou regard tou keksoz ansanm. So, ki SRC pe fer pour le moman li, se ki i pe ganny tou sa lenformasyon, i pe fer, i pe analize. OK, i pe analize, i pe cross-check, i bokou lenformasyon. Napa nanryen ki konkli at the moment, kantite in terms of, parey ou pe dir mwan, assessment, konbyen kantite tax involved. Sa i pou finalman konklizyon after ki nou get tou lenformasyon. At the moment, i pa konkli nanryen. Selman ki nou konkli, se ki pareyman ki biznes i pe ganny fer lokal, oubyen si peyman, parey nou konnen, sours peyman i ganny fer lokal. E sa i kapab in breach IBC Act, ki si ou IBC ou pa kapab fer sa lokal. Wi, i vre pour dir, nou'n vwar osi recently pour dir sa i annan en kont, e peyman i ganny fer dan sa kont. Nou pa annan lenformasyon kantite peyman, lenformasyon petet ozordi osi, ou pa konnen ki lenformasyon ki pase yer, ka annan yer, ka annan avan yer, nou pa konnen. So, nou deza pe fer prosedir pour nou ganny lenformasyon. Tou labank Sesel, nou konnen pour dir enn ki'n ganny dekouver, Barclays Bank, mon krwar in ganny nonmen. Me petet nou pe get partou osi, kapab annan partou as well. So, pour le moman, i en pti pe lo sa level egzakteman ki kot nou ete. So, level of assessment, kantite tax pour peye, i pa ankor etabli at the moment. Tou keksoz nou kapab dir i ongoing, e it's moving. So, lenformasyon ki nou annan i bokou, we need to go through it, e nou ankor pe rod en pti pe osi tou avek FSA, ki annan en pe lenformasyon pour li donn nou, me selman i bezwen demann en pe, demann permisyon avek Maurice, akoz i annan lenformasyon ki bezwen demann permisyon Maurice, akoz IBC laba kot Maurice, i bezwen lenformasyon Sesel, i bezwen donn, ganny permisyon, akoz pa kapab devwal lenformasyon. Apre, nou'n kontakte lazans sa bann lakonpannyen, lazans lokal sa bann lakonpannyen, bann IBCs. Formalman, nou pe demann zot donn nou lenformasyon lo zot financial records. I annan ki nou pe demann FIU osi, ki ankor pe rode lo bann peyman ki'n ganny fer lokalman pour bann employees lokal. Apre, an zeneral, i annan en whole team, I mean, sa bann fi ki la, zot the main person on the team, apre i annan bann backup people dan SRC. So, nou ase satisfe ki mannyer, you know, lenformasyon ki nou annan, e nou pe progres ase byen lo lenvestigasyon. So, more or less, this is where we are avek keksoz. Mersi. Eski ou annan okenn, ou'n vwar okenn problenm dan ou bann lenvestigasyon ziska konmela, par egzanp, ek FIU oubyen NDA? Esansyelman, rekord ki nou'n partaz avek zot, e ki kler, se ki peyman ki gouvernman in fer atraver sa de lorganizasyon tousel, i plis ki 217 milyon roupi. E ladan, i annan prensipalman set dimoun e lorganizasyon ki'n resevwar laplipar. 13 milyon ero ladan in resevwar par set dimoun ou lakonpannyen. Eski zot in, par egzanp, dan zot lanaliz ki zot pe fer, konsantre zot resours lo sa set pli gro, parski sa se laplipar larzan? Wi. E ki ou kapab dir nou lo, par egzanp, demars ki zot in fer pour kontakte FIU ek NDEA, an term zot lobligasyon pour remet avek ou larzan ki zot dwa, e kit ek zot pour zot al rode ki mannyer zot pou trouv sa larzan, parski zot ki'n pey sa set gro dimoun ki'n resevwar plis ki 13 milyon ero pandan en peryod 2006 ziska 2017. Alor, ki ou kapab dir nou lo zot demars spesifik lo sa bann? Yes, mersi Onorab. E wi, nou focus i zisteman lo sa bann main set lorganizasyon avek endividi. Nou diferan staz avek diferan keksoz, e mostly konsernan lenformasyon. Plis lenformasyon, analiz lenformasyon. I annan, par egzanp, avek NDEA, FIU, i annan bout lenformasyon ki lo kote kontra. Par egzanp, ou annan en bout kontra, ou napa petet en annex ki dir egzakteman ki kalite servis sa dimoun ti pe redonnen, sa nou pe redonnen, nou pe demande. Apre, lo kote bann peyman, par egzanp, pour en endividi, nou pe ganny petet lenformasyon lo saler, peyman, en serten pwen letan ou pa pe ganny lezot. So, zot pe donn nou lenformasyon pli tar. Apre, at the same time, nou bezwen assess prezan si i annan okenn lezot peyman, akoz parey ou'n dir taler, e nou okouran osi ki i annan bann peyman ki'n ganny fer apre dan bann kont. Sa bann peyman i pour lekel sa bann peyman? E prezan ou kapab fer en proper assessment an zeneral, si i annan trwa peyman pour menm dimoun, ou trwa peyman pour menm lorganizasyon, prezan ou kapab fer en bon assessment. So, lo kote kontak avek bann lazans, nou, so far, nou pa pe ganny gran problenm, ok, en pti pe delay, yes, be sa, mon mazinen kekfwa zot osi zot pe rod lenformasyon. Nou napa okenn problenm. FSA i ase cooperative e nou an diskisyon avek kanmarad lo sa issue. E wi, mon pa konnen si ou le azout okenn keksoz, Madanm Telemaque, lo bann spesifik. Ok, bonzour tou Onorab. Zis keksoz mon ti kapab azoute konsernan ki Msye Cafrine in dir, nou pe ganny koperasyon avek bann parey FIU, bann lezot lorganizasyon parey FSA osi. Me selman zis en konstrent ki nou'n gannyen, i ti lo kote en lakonpannyen ki nou'n anvoy en let, nou'n anvoy kot Komisyoner Lapolis, ki li in formelman enform nou, akoz avan sa, parey zot konnen, NDEA nepli an egzistans. Li in konfirm ek nou ki bann lenformasyon ki nou pe demande, i pa pou kapab donn nou. Selman nou, kanmenm i pa pe kapab donn nou bann lenformasyon, nou panse nou annan ase levidans on hand ki nou kapab servi pour nou etabli nou case. I konsernan Tech Limited. Tech Limited i enn sa bann lakonpannyen ki ti etabli par bann Irlande. Yes. Ok. Nou annan son bann detay. Etan ki bokou sa bann lakonpannyen, Solas Bio, Intellex, Daniel Technologies, Declan Barber, Calendula, et cetera, i zot propriyeter, zot direkter, i bann Irlande ki pa Sesel. Ki mannyer sa pe afekte zot abilite pour ganny lenformasyon e pour kapab reklanm vreman sa ki zot dwa? Parski nou pe koz en sonm sibstansyel dan withholding tax selman, si 217 milyon roupi, fasilman 28 a 30 milyon roupi withholding tax ki pa'n peye. An plis ki business tax, ki nou pa konnen konbyen i pou arive. Alor, ki demars zot pe fer avek sa de trwa dimoun, etan ki zot aletranze? Eski ou pe rankontre difikilte pour kapab kontakte zot e pour rekiper sa larzan? Ya, mersi Onorab. Pour le moman nou pa ankor ariv sa distans, fransman. Akoz lenformasyon ki nou annan, e annan ki nou osi fek gannyen menm sa semenn. i bokou. So, nou bezwen prezan analize, apre finalman, ou bezwen fer en risk and assessment. E prezan risk assessment, ou bezwen enform zot, ou met zot agent pour donn zot letan pour zot dir wi oubyen non, oubyen konteste, whatever it is, right? E obviously, si nou pa ganny kooperasyon avek zot pour vin devan, pour provide nou lenformasyon pour, you know, OK, let's say, they come forward, nou ganny dir pour dir ou dwa, whatever. Nou bezwen petet al lo, pa petet, but al lo kote prosekisyon. E sa nou'n tonm dakor, nou de FSA, pour dir nou pou fer en joint move pour prosecute, si nou pa ganny kooperasyon bann dimoun, bann lakonpannyen ki a leksteryer. I annan, e nou partaz sa lenformasyon, serten ka kot en lakonpannyen, atraver Barclays Bank, in fer sa ki nou apel bann withdrawal larzan, cash, plizyer sonm, plizyer zour, 20 000 ero alafwa, 15 000 ero, e i dir pour dir dan korespondans ki ou annan, i pe fer sa an cash parski i annan en natir sekirite. E i pe pey serten travayer ki i pa ti oule larzan dan zot kont, son travayer an cash. Zisteman pour pa devwal lenformasyon lekel sa bann dimoun. Me byensir, malgre ki i fer sa, lo nivo SRC, ou bezwen ganny peye ou income tax lo travayer, okenn travayer ki pe travay pour sekirite ou non. Eski ou annan en lanrezistreman par Solas BO, ki en lakonpannyen etranze, me ki annan en kont Sesel, me ki dapre son prop lenformasyon, i dir i pe pey dimoun, bann operative Sesel, bann travayer, eski zot in anrezistre Sesel avek en TIN, avek SRC, e eski ou'n resevwar okenn larzan konman income tax ki ganny peye par sa lakonpannyen lo lapar son travayer? Mersi, Onorab. Solas BO i anrezistre Moris, i pa anrezistre Sesel. So, lo kote SRC, napa okenn lenformasyon, kantite travayer, kantite ki lo Sesel. Non, i napa. Solas BO i fer peyman ekivalan 8.8 milyon ero atraver son kont Barclays Bank. E mon prezimen, si in fer sa bann peyman, laplipar ti pour bann servis, ou pa'n kolekte, etan ki pa anrezistre kot ou, ou pa'n kolekte osi okenn withholding tax atraver li. Sa ou konfirmen? Wi, selman ki nou pe fer, nou bezwen etabli prezan ki mannyer i anrezistre as IBC, ki son place of business, son place of effective management, si swa Moris, swa Sesel. Lendikasyon i montre pour dir son bann dimoun, bann direkter, zot place of effective management Sesel. E sa i kind of montre pour dir i posib ki nou pou kapab takse li Sesel. So, prezan, tousala, nou bezwen, ler nou etabli sa, nou bezwen bann lenformasyon, bann peyman and so on, ki prezan i pou part of, parey ou pe dir, kwa ki i dwa, si depi son business tax, son withholding tax, son VAT, withholding, TMT, whatever it is, CSRT tax. So, all the taxes ki applicable lokalman, si i fer pour Sesel, i bezwen pey, i pey Sesel. You want to add something? Yes, wi, parey Msye Cafrine in fer resorti, Solas BO, letan nou gete, i en offshore company ki anrezistre Moris. E i ti pe fer bann tranzaksyon, bann, annan levidans ki bann peyman i ti pe fer lokal, so obviously i paret ki i ti pe trade lokal. So bann direkter ti kind of anploye lokalman, so basically nou pe gete pour dir ki son effective management pour li run sa biznes, i bezwen isi Sesel, lokal. E sa i kapab fer ki zot liable for business tax, ki parey nou pe dir, nou kapab, pour nou raise sa assessment, apre pour nou kapab anvoye pour nou fer koleksyon peyman. OK. E tou bann lezot tax ki aplikab, ki could be VAT, Akoz basically nou kapab etabli pour dir zot annan en permanent establishment Sesel. Then prezan tou bann lezot tax lokal, from sources ki zot resevwar lokal, i aplikab. Ki time frame ou kapab dir nou, baze lo lenformasyon ki ou annan, ki ou pe mazin travay lo la pour kapab rekiper sa bann sonm, parski nou konnen withholding tax i posibleman dan 28 milyon, sa i apard income tax e i apard business tax ki posibleman devret ganny kolekte. Ki ou time frame ki ou pe anvizaze pour ou kapab konplet sa ka, ki pep Seselwa konnen, be nou'n vwar tou tranzaksyon, nou'n travay lo zot lobligasyon tax, e nou pe krwar pour dir dan 3 mwan oubyen dan 6 mwan, nou pou kapab met sa bann claim, swa avek FIU ek NDEA, avek sa bann lazans aletranze, pour nou rekiper sa larzan ki zisteman i devret pour gouvernman. Mersi Onorab, mon a les mon Chief Audit Officer reponn sa kestyon. Wi, mersi pour kestyon. Lo nou kote nou, nou pe met bokou lanfaz, nou anvi konklir sa bann case, akoz i annan serten, parey nou'n dir oparavan, i annan serten lenformasyon ki nou pou bezwen al rode Moris, lenformasyon nou pe espere, nou pe anvizaze the sooner ki nou get rid of, nou kapab konklir sa case pli bon. Ou pe mazinen i kapab within en 3, 4 mwan, ou pe anvizaze ki nou kapab fini etabli tou keksoz lo nou kote. Mersi. Zis pour follow through lo sa kestyon LDS, mon krwar i enportan pour piblik, parey Chairman in dir bomaten. I enportan pour piblik konpran akoz i pran sa kantite letan, e ou'n eksplike, e nou remersye ou pour sa. Donk i annan de laspe, de faz. En faz lenvestigasyon, pour nou konnen what was the tax impact or the loss to the treasury. Sa i enn. E mon krwar madanm in dir nou pour dir ant 4 a, dan en peryod apepre 4 mwan konman, zot kapab donn nou en lide lo sa. Then there is a second phase, which is the recovery phase, or sa. So, mon ti anvi zis klersi pour piblik ki i annan bann dele la ki nou pou bezwen en pe pasyan. Mersi. Me, dir mwan, eski pandan sa peryod, parski ti annan bann travayer, par egzanp, kot FIU, ki zot non in ganny mansyonnen spesifikman dan rapor, e ki zot pa ti'n pey zot personal income tax. Eski kantmenm SRC in ranmase deza en pe larzan from sa bann dimoun? Wi, mon kapab zis en pti bout. Wi, deza nou annan, i annan zofisye, I mean, sorry, i annan employee, past employee of FIU ki'n met en pe larzan, ki'n pey en pe larzan PIT. Me selman sa i, parey mon pe dir, i pour en peryod letan, mon krwar i up to 2015, si mon pa tronpe. Selman FIU pou donn nou lezot bout apre 2015, bann larzan ki'n ganny peye in terms of salaries. E Osi. Ale, kontinyen. Yes, so sa i sa ki nou pe fer lo kote lanplwaye Seselwa. Lo kote bann anplwaye etranze, sa i, parey mon dir taler, part of the bigger investigation. Me selman par kont, i posib kekfwa osi ki nou pa konnen, then nou pe get nou bann detay, nou kapab vwar eski sa ki FIU in donn nou konman saler sa madanm, eski i annan lezot peyman. Parey nou war pour dir i annan lezot kont ki pey dimoun ladan, parey Onorab fin dir ki cash to whom, mon pa konnen si FIU osi in ganny serten peyman, oubyen si i annan okenn, you know, non-monetary benefit ki'n gannyen, ki devret also petet form part of assessment pour fer en peyman. So, sa bann bout koumsa nou pa ankor fini analize. Me selman, yes, nou'n ganny en pe larzan avek anplwaye, sa anplwaye FIU. Mersi, Msye Chair. Lo sa kestyon, zisteman, mon ti a kontan petet ti kapab donn nou kwa ki FIU in peye ziska prezan, baze lo kestyon ki Msye Chairman in demande. Konmsi, kwa ki'n peye, konbyen larzan in arive. E mon kestyon se, ou'n dir lo time frame, madanm in dir nou ki i pe anvizaze 3, 4 mwan, e i a ganny bann lenformasyon ki bezwen. Eski zot pe mazin met en time frame en pe pli defini, akoz osi ou'n koz lo prosecute, si ou pa ganny lenformasyon. Mon anvi konnen ki son penalty nou pe koze, e si ou annan en time frame pli defini pour dir si by sa bann letan mon pa pe ganny lenformasyon, mon pa pe ganny koperasyon, mon pe bouz lo sa lot staz prosecute. Si ou kapab vin en pti pe pli kler, pli defini lo sa, please. Mersi Onorab pour ou kestyon. En keksoz ki nou anvi fer kler, lo kote tax, i annan son laspe teknikal. Akoz demen nou ale, nou raise en assessment lo sa taxpayer, li osi i annan son drwa anba lalwa li. I annan drwa object. I annan son drwa pour li object, si i pa dakor avek sa assessment eventually ki nou pe fer. I annan prosedir, i kapab object, demen i kapab anmenn al ankour tou. Prezan nou lo nou kote nou osi, nou bezwen fer sir etabli byen, nou pa kapab rush everything, zis ale raise en assessment. Nou bezwen fer sir son laspe teknik, nou bezwen fer tou keksoz in accordance with provizyon lalwa. OK? Prezan nou baze lo sa bann, mon donn nou sa dele letan, akoz i annan serten lenformasyon, mete parey i annan, nou pe demann serten lenformasyon, kekfwa enn sa bann lakonpannyen. Prezan nou donn zot, sepa mete 2 semenn. I annan bann ka zot pa konmsi come forward pour donn nou lenformasyon within sa serten dele letan. Kekfwa nou pou bezwen anvoy zot en reminder, ou konpran, i annan en ler konmsi bann pti fleksibilite nou bezwen annan. Me selman nou, nou met sa time frame la ki nou, ler nou pe gete baze lo lenformasyon ki nou pe espere, lenformasyon ki nou fek gannyen pa tro lontan, nou bezwen asize konmsi analiz byen. Parey Msye Cafrine in mete, in fer resorti pli boner, parey dan bann ka ki zot in dir, i annan dan sa kont Barclays, nou war nou osi en bon pe bann endividi ki zot ti deza bann employees of FIU. Prezan nou, ler nou kote, nou bezwen al vreman al etabli sa bann peyman ki'n ganny fer avek the same endividi. Ti pour kwa? Lenformasyon kekfwa ki nou deza annan, i pa ase. Nou, nou bezwen prezan gete eski vreman, akoz Solas BO ki'n fer sa bann peyman ek zot, eski zot ti bann employees Solas BO, e tousala i bann keksoz laspe teknik ki nou bezwen pour pran en pti pe letan pour nou travay lo la. OK? Eski ou pe dir nou ki ou pe tret tou ka parey? Mwan, pour mwan, ler mon pe get sa ka, i bann konpannyen ki in default, konmsi i pa'n swiv nou bann lalwa, konpare avek lezot konpannyen, ou pe tret zot parey, ouswa mon ekspekte ki nou pe tret zot konman dimoun ki deza in fer fraud, akoz i pa'n pey tax ki sipoze pe peye. Konmsi, eski dan zot sistenm, lafason ou pe travay, ou pe fer li parey, ou pe tret zot parey, swa ou pe vreman pran en lot lanpler pour sa bann ka spesifik? Nou, lo nou kote, nou war i annan, zot, definitivman zot in avoid tax. Nou, dapre lenformasyon ki nou annan, akoz i pa'n anrezistre, ou pa kapab tret en bann lakonpannyen koumsa ki in the first place, zot pa'n anrezistre, zot pa'n fer okenn peyman tax, parey kekfwa en lot endividi ki li kekfwa, vre kekfwa in fer serten peyman, kekfwa selman somehow in suppress, in understate serten parti son income. Pour zot vre, i lo en pli gro lanpler, mon kapab dir. E nou, lo nou kote, nou pe get sa konmsi konman i annan definitivman en avoidance, me selman parey mon'n met okouran, nou bezwen, nou osi nou annan prosedir nou bezwen swiv. Si i annan bann penalti apre ki nou bezwen mete, nou pou bezwen fer sir nou met penalti ki apropriye dapre lalwa in etabli. Mon pa konnen si ti annan okenn lezot mon koleg ti anvi azoute. Dapre lalwa, i annan diferan penalti depandan ler nou raise zot assessment, i annan additional tax ki 10%, apre nou annan interest osi, ki sa dapre central bank rate nou kapab apply. Apre i annan sa ki nou apel en culpability penalty. Sa osi nou kapab enpoze. Apre nou annan bann lezot avenues ki nou kapab pran, parey kekfwa si i arive, parey Msye Cafrine in eksplike oparavan, ki kekfwa i arive, nou pou bezwen anmenn sa case pli devan, konmsi pou prosekit zot. Donk, okenn lezot dimoun ki anvi lo delegasyon azout keksoz. Me petet zis pou klersi en pwen. Solas BO, wi, i anrezistre Moris. Me selman in ouver en kont Sesel. E son bann signatories dan sa kont, nou apel, pa nou apel li direkter, nou apel li signatories, se zisteman sa bann menm dimoun, nou kapab idantifye zot. Eski sa i pa fer ki aprezan, ki sa bann lenformasyon Moris, nou konnen pour dir zot annan kont Moris tou, me selman sa en lot zafer parski i an deor nou zirisdiksyon. Me tandi ki sa kont ki zot in ouver isi, e avek bann lalwa ki donn limitasyon lo, ou bezwen eksplike si ou pe withdraw plis ki 50 000 roupi, ensidswit, me zot, zot ti pe withdraw bann gro sonm, kot zot in donn sa bann detay. OK. Fini etabli ki pour dir zot in anrezistre Moris, e selman zot pe fer biznes isi. E isi, zot pa'n anrezistre. OK? Eski sa dan li menm, i pa vedir ki deswit, deswit, zot kapab ganny klasifye konman zot in fer biznes ilegal? Menm si, whatever, ou kapab met sekirite, ou kapab met nenport ki rezon. Parski SRC li enterese avek ranmas taks. Biznes in ganny fer e in mete ki pour dir in tir sa larzan pour li pey dimoun. E an plis ki sa, son bann reveni, larzan ki'n rantre dan sa kont, ankor enn fwa, nou kapab swiv. Parski zot menm zot sa bann dimoun ki'n raise invoice. Msye Declan Barber, Mister, anba kot FIU, Msye Niall Scully kot NDEA, e Msye Quinn. Se sa trwa dimoun ki'n raise bann invoice pour bann larzan ki rantre ladan, e i kler. Akoz ki sa i pran bokou letan? Eski i pa sipoze en keksoz straightforward? Ou konnen i annan sa kont, ou konnen ki pour dir larzan in antre ladan, larzan in ganny tire, e rezon ki zot in donnen. Whatever, konmsi menm si ou napa detay bann travayer, par egzanp, ou napa detay tou bann travayer, parski li i kapab dir avek ou, non, non, mon pa pe dir ou tou. Me selman, sa ki ou annan, se lefe ki in tir, konman en legzanp, 50 000 dolar. In dir ek ou 50 000 dolar, rezon ki in donnen pour pey travayer. Be, deswit lo la, deswit lo la, ou fini gannyen, sa i vin PIT, Personal Income Tax. Alor, son poursantaz, deswit, travay son poursantaz, la i la ki ou drwa. Sa larzan ki'n antre, deswit lo la, withholding tax. Ou fini konnen konbyen withholding tax i sipoze vini. Konmsi mon pe zis met sa devan zot pour nou kapab al lo en keksoz pli vit posib, dan en fason pli konkret, parski i annan prensipalman dan, baze lo sa, prensipalman mon war de taks ki zot pa'n peye. Withholding avek personal income tax. E sa, e mon kapab dir avek zot ki sa se enn bann size ki mwan personnelman mon'n koz avek anbasader Repiblik Irland, letan i ti isi, parski zot in fek ganny akredite. E li in dir klerman ki pou dir i pare pour li asiste. Parski sa lofans ki bannla in fer isi, I mean, zot kapab laba Irland take sa bann dimoun to task. Mon konpran ki pou dir lo kote serten dimoun nou kapab pa ganny detay. Par egzanp, Barry Galvin, avoka. Sa nou kapab ganny en pe problenm pour, parski menm si in fer travay, si i pe fer travay pour lakonpannyen, lo ki nivo. Lot, Daniel Technologies. Ankor enn fwa, li in ganny peyman an deor Sesel, parski li en fourniser. Me selman sa bann, pour sa lakonpannyen ek pour zot bann direkter. Mon pe met devan zot ki pou dir, mon krwar i ase straightforward, i pa devret pran sa kantite letan. Yes, mersi Onorab. Mwan, ki mon kapab soulinyen la, se ki, konnen, ler ou war smoking gun, yes, i normal, there are smoking guns around. Me selman, petet, mon krwar in dir en keksoz enportan. Ou bezwen konkretiz tou keksoz ki ou pe bous tou trou ki lera pa taye, mon kapab dir. Konmsi ki ler ou vin avek pozisyon, pozisyon i solid. Ok, konmsi, ok, this one glaring evidence, ou tel la ou fer keksoz, me, you know, kekfwa ou pe dir, be, could be, you know, tip of the iceberg. There's something bigger, right? Kekfwa nou dir, ok, annou fer, mon krwar i normal ki ler ou fer en audit sirtou, then fer the whole picture. Ki ler ou met, akoz par egzanp demen kapab lot step prosekisyon. Si ou tay avek sa pti bout, apre pli tar ou dir, mon ti annan sa tou, mon ti annan sa tou. Could be it's too late. So, mwan, mon pozisyon se ki we need to come in avek keksoz solid. Konmsi pran en pe letan, ok. I pran en pti pe letan, ok. Me selman, petet i a pli byen fer li, pli bon fer li pli byen, ki apre pli tar ou dir, ti annan en pti bout nou'n oubliye, ki apre nou kapab nou ti pe rush avek keksoz. Mon pa konnen si ou le azoute, as Chief Auditor. Mon totalman dakor avek, mon konpran zot pwennvi lo zot kote, nou'n donn sa time frame, me selman parey osi in dir, nou anvi ganny keksoz byen. Akoz parey demen nou bezwen annan tou nou levidans pour nou kapab anmenn devan pour prouve vreman keksoz ti koumsa. Akoz sa dimoun parey mon'n dir, sa bann lakonpannyen tou ti annan zot drwa anba lalwa. Despite ki nou'n dir 3, 4 mwan, selman nou a fer nou mye si nou kapab konklir sa en pe pli vit posib, wi. Ok. Mersi, Madanm Telemaque. Ok. Egzakteman kan zot konmanse sa lenvestigasyon, konmsi pour nou kapab konnen kantite letan vreman. Lenvestigasyon ti konmans anver Oktob 2017, ler nou ti travay lo en action plan ki ti ganny submitted avek zot komite. Apre la, nou ti fer nou case selection report, kot ou bezwen travay lo en rapor pour donn oditer. La, oditer i konmans son odit. Oditer li menm, li ti konmans son odit dan ver Desanm. Akoz ti annan osi serten lenformasyon ki nou ti'n request from komite, me ki kekfwa nou pa ti ganny li akoz petet ti en pe bizi. Ki sa osi in pran en pe letan pour oditer kapab konmans son travay. Me selman, lo kote kominikasyon avek FIU, oditer ti konmans li, si mon pa tronpe, Madanm Andre kapab koriz mwan, ti dan ver Desanm, Zanvye? An Mars. Premye kominikasyon ki i ti fer avek Mars. Konmsi in travay lo son bann ground information dan bann Zanvye, selman pour li kominik avek FIU pour set up sa premye interview, i ti fer dan ver Mars 2018. Onorab Ferrari? Non, mon en kestyon, se en pe senp, se pour rode si zot pe fer bann lorganizasyon ki'n involve dan sa bann kontrovers accountable. La mon pe mazin FIU. Ler ou koz lo serten sonm ki zot in rekipere, eski i annan okenn obligasyon ki pe ganny mete lo FIU pour zot go and chase up sa bann peyman, sa bann tax deduction par egzanp ki zot pa'n fer? Akoz mon krwar ki, mon pa asire, zot a koriz mwan si mon mal, me Lalwa i met responsabilite lo the paying entity to collect on behalf of government. So, dan sa bann peyman, eski i annan ki zot in resevwar ziska prezan, eski zot in ganny okenn peyman volonter from employees ki'n santi pour dir vre zot pa'n peye e ki zot devret peye, e eski zot pe ganny kooperasyon FIU li menm pour zot go chase sa bann peyman ki FIU ti devret asire e ki zot pa'n fer? Mersi. Zis pour klarifye en pti keksoz, FIU li menm li, i pankor fer okenn peyman. Parey ou'n mansyonnen, sete en past employee li ki'n vini volonterman, menm si i pa vreman son lobligasyon, akoz dapre Lalwa i lobligasyon sa employer. Me selman li'n vini volonterman, in donn son cheque, in anvi konmsi eklersi sa pti bout ki li krwar i dwa. Zis pour mwan eklersi sa pti bout. Wi. Me eski zot pe, akoz zot pa'n dir mwan si zot pe ganny kooperasyon FIU. Akoz i enportan pour nou konnen si zot, akoz si fot in ganny komet laba, zot osi zot bezwen pran en pe responsabilite. Petet mon a les sa avek nou oditer akoz li ki'n an kontak avek FIU. Mersi. Zis pour klarifye, nou deza pe liaise avek FIU, nou kapab ganny serten lenformasyon. Zot, so far zot cooperative, zot pe donn nou nou bann lenformasyon ki nou'n demande. Me selman lo kote peyman, pourvi nou pankor etabli lekel egzakteman ki pou fer sa peyman, napa okenn peyman from FIU so far dapre sa investigation, akoz i ankor still going on. I annan bann additional information nou ekspekte demande ki nou sipoze pe kolekte from them, ki still nou bezwen esper zot avan ler nou donn en final decision lo la. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Bonzour. Mon ti kontan demann sa osi. Dan sa bann konponan tax ki nou pe koz lo la ki due la, i annan de konponan. Bezwen en konponan business tax e konponan withholding tax. Ler it comes down to business tax, se sa bann konpannyen ki liable pour pey zot bann business tax, right? Eski zot pe liaise avek bann lotorite tax enternasyonalman pour zot etabli, par egzanp, sa bann konpannyen kot zot in fer zot place of business? Ki mannyer zot pe esey etabli, par egzanp, en chain, en network pour zot konnen how to chase up sa bann konpannyen, given ki zot ti bann IBCs e nou tou nou konnen ki i difisil, par egzanp, pour al chase up IBCs ler zot pe fer tax avoidance. Well, nou annan en prosedir in place kot nou kapab demann lenformasyon from the other side, konmsi, for example, Maurice, nou kapab demann lenformasyon kot i pou kapab asiste nou. Sa it's in process, konmsi nou ankor i annan bann prosedir ki nou bezwen follow pour nou kapab request serten lenformasyon. Me selman apard sa, i annan bann additional information ki nou'n gannyen lo sa lakonpannyen menm from FSA Seychelles, ki nou pou bezwen servi pour nou kapab gete konmsi egzakteman ki zot bann shareholders, whatever, ki lenformasyon ki nou'n gannyen. Apard sa, pour demann pei deor, i zis lo kote bann financial, konmsi bann lenformasyon ki nou kapab demann Maurice, MRA, ki nou kapab demann zot. On the tax side. Eski zot satisfe in regards to the tax burden ki sipoze ganny etabli, pour sa amount, pour sa quantum ki sipoze ganny etabli? Sa zot in fini etabli konbyen ti sipoze ganny peye, konbyen ti due in regards to bann konpannyen? Non. So far nou pa kapab etabli akoz nou annan, parey nou'n mansyonnen previously, nou annan bokou lenformasyon. I annan ki nou'n deza gannyen from FIU, i annan bann additional information ki nou annan, ki nou bezwen analize byen menm, akoz i kapab annan plis, i kapab annan duplication, nou pa oule fer, konnen, nou bezwen fer sir we going through the correct figures pour nou kapab fer sa implement of tax. Pour le moman, nou pa kapab dir napa en liable. 28 milyon, zot dwa 25 milyon. Non, nou pa pou kapab. Nou pa pou kapab. OK. Dernyen pwen. Par egzanp, nou konnen pour dir sa lalwa IBC la, i fer ki bann direkter, zot lenformasyon pa piblik. Eski sa zot krwar pe hinder en pti pe zot bann investigation kot zot bezwen prezan sey al rod sa lenformasyon? Kan si sa lenformasyon ti piblik e vi ki zot en lotorite, zot ti kapab ganny akse ek sa lenformasyon pli vit. Eski sa pe hinder zot louvraz en pe? Not really, akoz nou deza pe ganny assistance from FSA pour vi sa bann IBC register avek FSA, pa pour register avek SRC. So nou pe ganny cooperation avek FSA pour provide nou serten lenformasyon ki pou kapab. So it's not really a big issue. OK, Onorab De Commarmond. Mersi, Chair. Kestyon senp. Pour zot fer travay, fodre ki zot pa ganny okenn problenm. Taler nou koz lo zis NDA or FIU. Eski i annan okenn lezot lenstans dan zot semen ki pa pe donn okenn lenformasyon pour anpes zot arive fer travay konpletman? Epi, dezyenmman, eski la nou pe koz, i bezwen en investigation, i bezwen ganny fer lo aktivite tou sa bann entities avan zot pran en desizyon oubyen tir konklizyon? Sa konmsi zot pe etabli, i pou koumsa. Napa lot way around it. Napa lot fason pour dir, be la nou'n war tel konpannyen i ti pe fer tranzaksyon, bap, sarz li tel kantite, fini. Pa pou kapab fer sa, ou bezwen al fer sa in-depth soz. E larepons se sa ki, wi, sa. Wi, definitivman nou bezwen etabli egzakteman ki sitiasyon ki'n arive akoz parey Komisyoner avek Madanm Telemaque in mansyonnen avan, nou pa anvi ki letan nou fini build nou case, akoz en pti keksoz teknikalite, apre i sape oubyen i annan lezot keksoz ki fer li pli difisil pour nou kolekte sa ki drwa. Tou entity pe korpere zot. Tou bann lenstans, napa personn, napa okenn body gouvernman oubyen lezot landrwa ki pe anpes zot fer zot travay. Non, non, tou bann body gouvernman ki nou pe liaise avek, tou sa la i pe korpere avek nou. Onorab Gill? Yes. Eski ou santi sa tim ki pe travay lo sa bann case, eski ou santi zot annan ase dimoun osi lo la? Wi, mersi, wi, mersi Onorab. Wi, mon pou dir wi, avek konviksyon. Taler Onorab in nonm zafer whether konmsi nou annan enough people, e si nou pe tarde. Mon krwar, mon kapab dir pour dir, around the table la, nou annan the top dimoun ki lo sa case, apre i annan backup as well dan lorganizasyon. So, mon krwar 4 mwan i ase challenging, zis pour sa 4 mwan. So, mon hope ki pa pou tro afekte lezot louvraz, me selman nou pe met priyorite pour sa 4 mwan. E mon pou dir wi, mon satisfe pour dir nou annan enough dimoun. Menm nou depite i pe join the team. So, mon satisfe, wi. Good. Mersi bokou. Be dir mwan, lefe ki sa lorganizasyon ti annan en kont Barclays ki nou konnen, eski konman en mezir prekosyon, SRC in fer kek laplikasyon pour freeze sa account? Parski si finalman i annan larzan dan sa kont e ou pe fer ou envestigasyon e letan ou fer levanter, i annan zis zero ladan, ou pa pou ganny gran keksoz. Parski zero se zero. Well, wi, lenformasyon nou ganny sa semenn regarding sa kont, wi, nou pa ti okouran i annan sa kont sa semenn. E nou'n fer en step bomaten pour nou demann lenformasyon from banks. Be apre nou'n dir, ok, annou pa zis demann sa labank, annou demann tou labank. E met pa zis Solas Bureau, tou lakonpannyen ki nou ganny, si nou ganny en whole picture. So, mon kapab dir taler, ler mon kapab sir sa let bomaten la. Taler nou pe ale, nou pe sir sa let ki, pou espere nou al bann labank, nou donn zot, e nou esper la menm, to print a statement and give it to us. I a vin part of nou information ki nou bezwen pour nou lodit. OK. Letan nou pe konklir pour dir zot mersi, obviously, anmezir ki nou pe fer nou lenvestigasyon, nou menm nou pe esey met trwa bann bout ansanm e annan en kantite keksoz ki mon kapab dir zot ki, konmsi nou menm nou, i sok nou. I sok nou e la, vizavi SRC, byensir, i en sonm konsiderab ki nou pe koz lo la, ki sa bann lakonpannyen in avoid peye. E enn nou rol konman FPAC, se pour fer sir ki bann larzan ki sipoze rantre, i rantre, afen ki tou bann diferan lenstans i kapab fer zot travay. Pe mon krwar ki mon kapab, si dan 3, 4 mwan, parski nou ti pou kontan resevwar sa ki zot lenvestigasyon i aport zot, pour nou kapab, nou osi tou letan nou pe fer nou rapor final, nou kapab enkli li ladan pour konnen ki mannyer i ete. E an menm tan petet, mon profite lo sa kote ledikasyon pour piblik. Parski parfwa dimoun i demann kestyon lo rol Lasanble e lo rol en komite. Dimoun i dir, be zot koz lo la, apre zot pa fer nanryen. Konmsi sa i en lenstans kot petet pour piblik konpran ki pour dir nou, konman en Lasanble, nou raise bann kestyon, nou anmenn bann lorganizasyon, e apre sa, se pa nou konman komite Lasanble ki fer sa travay pour al envesti, pour al fer sa lenvestigasyon, pour al kolekte. Sa i ganny pase, par egzanp, dan nou lenstans la, avek SRC, e se SRC ki pou ale pour rod sa larzan. E si fodre i annan prosekisyon, si fodre i annan en case, se pa FPAC ki pou fer, se zot ki pou fer. Mon krwar ti enportan zis pour mon met en pti lanfaz lo la pour dimoun ki pe swiv nou, pour zot osi konnen ki pour dir nou, nou fer nou bout, nou pas sa avek zot, me apre sa zot vini, zot donn nou lenformasyon, e nou, nou met sa dan nou rapor ki nou met devan Lasanble, e nou espere ki atraver sa nou kapab ede pour ki Leta i ranmas sa larzan ki neseser. Alors, Msye Cafrine, letan nou pe terminen, mon ti a kontan remersye ou pour korperasyon avek ou lekip. Definitivman, mon konpran letan ou pe dir konmsi sa ou top brass ki la, ou lekip, konmsi ou bann komando ki la avek ou, mon war ki pour dir i annan konpetans solid. Alors, mon ti ava kontan swet zot tou de bon. E nou ava gard kominikasyon pour nou kapab, ziska kan zot fini. Si zot fini avan, zot kapab osi kominik avek nou pour nou kapab rankontre. E parski nou osi tou, absoliman parey zot, letan Madanm Telemaque in dir pli vit posib, ki konmsi fini avek sa, i pou pli bon. Nou osi tou nou dan sa pozisyon kot konmsi nou anvi pli vit posib ki nou kapab fini ek sa zafer NDEA, FIU, nou osi tou, nou pou dormi en pe pli byen. Alors, mersi bokou e pas en bon fin de journée. Mersi byen. Mersi, Onorab. OK.